radi punom parom. Nekoliko reči i o spuštanju ovog balona iznad bazena i ostalim radovima. Evo, napokon su počeli radovi na otvaranju, nasređivanju i pripremanju za letnju sezonu. Vreme nas nije poslužilo. Prvi datum za otvaranje je bio 1. maj, ali znate sami kako je vreme bilo u to vreme. Evo sada žurimo da što pre pustimo pogon Lepotice Knjažice. Nekoliko reči o ovim radovima na objektu. Upravo su počeli radovi na izgledu spa centra koji je dugo čekano, ali nisam kompetentan da pričam o tome, tako da će drugi osobi izražili to. A ovde na Mini Aquaparku? Mini Aquapark, evo kao što vidite, skidamo kamenac sa tobogana da bi se naša deca nesmetano spuštala i igrala tu celo leto, da bi to bilo lepo, da bi se oko i za sve. Vidite momke iza mene da u najveće moto i membrane, znači neki predviđeni rok za otvaranje letnje sezone je 5 do 10 dana, ukoliko vreme poslušamo. Možemo li već sad da pričamo o nekakvim eventualno uslovima korišćenja građana Knjažice za bazen, eventualno cene i slično? Isto je sve kao prošle godine, može da će biti korigovana cena usluga na bazenu, s tim da će biti uključeno i najverovatnije osiguranje gostiju, ukoliko dođe do nekih pogleda, ipak postoji neka zaštita. Radno vreme bazena će ostati isto najverovatnije, radimo što pre, znači otvaranje, a zatvaranje kako god. Няма да се сътрува и как ще се радват на второто дете за близко бъдеще. Все още няма официално изявление от звездата. Факт е обаче, че в интервюта в Пинк е казвала, че иска да има 5 деца. Всяка пролет звездите се събират да покажат стил на Costume Institute Gala, който се провежда ежегодно в Музея на изкуството от Ню Йорк. Едни от най-известните личности минаха по червения килим с докарани дрехи, които спокойно могат да бъдат наречени произведения на изкуството. Между гостите изпъкнаха Тейлор Свифт и Селена Гомес, които стоплиха отношенията помежду си и изглеждат много са добри приятелки. Риана пък от своя страна избягаше Рита Ора през цялото време.